Madam. Aisa miya to call kwrwngwi manliya. Oh, sadi. Just uskangni kisa do 14 tarikni kok no twiwi. Sadi. 2 minute, 3 minute moto se. Wngkha 24, je 24 Ramsongat Baijalbari o uskango je 14 tarikgo program mani. Je oro kaisa kendro haphangni bwkhaktwi je notice jari ongkhormani, o ongkhormani bisingtwi no sarata Tripura o ba sarata Bharat o. Tabuk je Bangladeshi rokno je tabuk rwkhlai tongmani, illegal migrants rokno. Wngkha oboni twi je program khaitani o, je norok phaikha MLA, MDC, EM, minister borok je phaiwi, je oro bokta rimani, wngkha o bokta rimani jorao norokno ki montri Animesh Debbarma, thangdi phana nwng state o kakha kheno Ranjit Debbarma ni kokno sadi hinwi da nono phwrwngwi rohor norokno? Abo to kebono kebo phwrwngya. Chwng to tak bason phwrwngjaknai ya bole. Jotono janjani muchungtwi salaikha. Jotono wansugwi salaikha. Abo to bastob kok se salai bole. Je bastob no norom kisa kata. Kuno oro montri kebono kebo phwrwngya. Do. Phwrwngjaknai borok buya bwla kebo. Obo ek number. Oboni pore o dui number kogo phaio je bubagra phainani hinwi o dino kunu mic announce abo hai khaijak da tong aboni advance swkang. Tam hinwi? Bubagra phainai, oro bubagra phainai, phaibai di jotono hinwi da abo hai khe mic announce khlaijak bubagrani mungwi da aro program khainani hin khaijak. Abo bo swkangno saiman bwle bubagra phaiya, a dino bubagra tongya, bubagra bason diya. Saimano abo bubagra a dino thangya. Hwnkhe obo hai khe tabuk kaisa kok kaui tongo je 24 Samsonghani MLA Ranjit Debbarma je omo hai khe Facebook live tongo, bubagra phainai hinwi bubagrani mungwi program go announce khaijago hwnwi bo sai tongmani kok. Abo bo bini mote khe bo sakha ta. Hwnkhe oboni pore hwnkhe 10 lakh rang riwi montri Animesh Debbarma da je oro program khai je bini isabi da je sarata Tripura, Kamalpur, joto Mandai hoite, Simna hoite, yango Mongia kami hoite, Asrambari hoite, joto jagani twiwi bo program khai sotonwi khai aro bo. Tangwi obo sotonai ba, obo ba chini Tipra Mothani program, hwnkhe ba chwng jotono Tipra Mothani program ba thanglaikha, gari twlanglaikha. Koyekta gari twlangkha chini oro ni besir bhag Ramchandra Ghat ni no bwle. Jotono jani jani twi se thanglai bwle, aro sabno sab rang ri manai ba. Erpore montri Animesh Debbarma kok sai tongphuru je borok kwrwi hinwi je Ranjit Debbarma ni Facebook o je obo hai khe video kaisa post khlaijak tongo, je bo swijak bo tongo aro o minister khoroksa kok sai tongmani jorao borok khoroksa phano kwrwi khe mat buksa o kok sai tongo hwnwi. Phiya bo o jorao hwnkhe prai 4:45 hai bajiwi tongo. 4:45 hai bajiwi tongo, o jorao borok bo thangbai khe hakchal sampani borok rok baksa. Hwnkhe bo to jahato montri ba last speech khaio, bui jotto rimani pore o. Hwnkhe obono twi hi chini je chwng sana muchungma hwnkhe obono je bo kok sai tongma jaga hwnkhe borok kwrwi khe, o borok kwrwi jorao camera chagwi rohormani mangpili obo bini yago sogwijak je bini borok. Obo hai kha khlaio. Nwng le tamo uansuk madam? Obo to joto rajniti khainai bodol no saimanai kok, ba rajniti khaitong khaiatong abo joto no saimano. Last bokta hwnkha hwnkhe mat khali no bokta, bason mario. Tangwi saideman. Aswk chwng joto borok no watwi ni din. Thangmani baluk baikha. Hakchal hakchal thangnai. Omo hai no wngo last bokta rok hwnkhe, mat khali no wngo. Tabuk adino to wa bo watwi ni din. Hakchal ni borok thangnai. Emonki sudu adini kok siniya. Chini je kono rajnitik bodol wngthun. Mane, nijini kendro simi no phan khaithung. Romdi Mandai Bidhan Sabha kendro. Romdi Ramchandra Ghat Bidhan Sabha kendro. Jodi nijini kendro ni borok no twi phano bason didi, last bokta hwnkhe mat khali mas manai. Elakani borok porjonto se thangpai bai srai sa khlaiwi. Emonki pradhan mantri wngthun, emonki nini mukhyamantri wngthun, mukhyamantri ni program phano se omo hai wngo, last somoi hwnkhe mukhyamantri mat khali no bason mario. Hwnkhe adino bo omo haino wngkha. Joto thangbaikha. Mane, last ta to, borom gwnang Animesh Debbarma, chini montri, bo to last bokta. Bini swkang to borom gwnang montri Brishaketu Debbarma, bo bason rikha. Bo bason riphuru sai tong ble, gari gura kaham khai thangbai, aphuru bo sai tongkha ble. Gari gura kaham khe thangbai de kwlaiya no speed khe chalokna nangya. Accident bai hinwi no bo bini basono sai tongkha ble. A basono kisa soton nai di hinsa di. Tarpore se to last montri to isko chini borom gwnang Animesh Debbarma bo kok saka. Hingke aphuru to borok piring porai khe thang tong ta. Hingke a chance no tisaka na ta, a video rok no. Abo bui jotono sai man le, omo hai khe tisaka ta. Je rally khai tongo, borok kwbang kwbang je rijagwi tongo, o jora to borok kwbangma tongo montri Animesh ni logi o. Hai diba? Bo bini ayang o khaksa. Bini Bidhan Sabha kendro phasing ni je lama ta, ayang lama khaksa. Chini yang lama khaksa ta. Jemon romde ayang Poddobil lo khaksa. Yang o Sengkari phasing khaksa tong ta. Yang khe Sengkari phasing bwchao ta. Ego o jaga ni focus to kaham khe tongo borok kwbang. Bo pokotari phuru to borok kwrwi wngma bai to kunu problem kwrwi bo abono nijera moidino bo obo khe sai tongma rok hwnkhe public rok tamo uansuk abo to saimanya chwng niji bo hai ba. Aw, aw. Da hwnkhe madam nwng bai se nwng to tini phung kaham phung jora. Aja phung kaham, tini kok phung jora no bagwi. Phung kaham.